Hello, good morning everyone. Welcome back to my channel. Today Sharon, no need to get so flat adjective pattern. Thì cái này no need to get so flat adjectiveရဲ့ pattern ပုံစံလေးကိုမျှဝေပေးပါမယ်။သူ့ရဲ့အထိပ္ပယ်ကတော့ဒီလောက်တောင်ဖို့မလိုပါဘူး။အဲ့လောက်ကြီးလေဆရာမလိုပါဘူး။စသဖြင့်ဘာသာပြန်ဆိုနိုင်ပါတယ်။အောက်ကပြောစာကြောင်းလေးတွေကိုလေ့လာကြည့်ရအောင်။အဲ့လောက်ကြီးလေကြောက်ဆရာမလိုပါဘူးကွာ။ No need to get so frightened. No need to get so frightened. No need to get so frightened. အဲ့လောက်ကြီးလေထိတ်လန့်နေဖို့မလိုပါဘူးကွာ No need to get so nervous. No need to get so nervous. No need to get so nervous. အဲ့လောက်ကြီးလေချစ်ဖို့မလိုပါဘူးကွာ No need to get so much laugh. No need to get so much laugh. လောက်တော့မောက်မနေစရာမလိုပါဘူးကွာ No need to get so arrogant. No need to get so arrogant. အဲ့လောက်လည်းနှမျိုးဖို့မလိုပါဘူး No need to get so stringy. No need to get so stringy. No need to get so stringy. အဲ့လောက်လေးအငင်းပွားစရာမလိုပါဘူးကွာ No need to get so contentious. No need to get so contentious. No need to get so contentious. ဒီလောက်တောင်ငင်းခုန်နေဖို့မလိုပါဘူးကွာ No need to get so agreeable. No need to get so agreeable. No need to get so agreeable. ဒီလောက်လေးအားကျစရာမလိုပါဘူးကွာ No need to get so envious. No need to get so envious. No need to get so envious. အဲ့လောက်ကြီးလေးတဝင်းတိုးစရာမလိုပါဘူးကွာ No need to get so jealous. No need to get so jealous. ဒီလောက်ကြီးလေးစိတ်မကောင်းဖြစ်စရာမလိုပါဘူးကွာ No need to get so upset. No need to get so upset. အဲ့လောက်လေးရှူးရှူးရှေ့ရှေ့ဖြစ်ဖို့မလိုပါဘူးကွာNo need to get so wet up. No need to get so wet up. No need to get so wet up. အလောက်စိတ်ရကြစရာမလိုပါဘူးကွာ No need to get so different. No need to get so different. No need to get so different. အလောက်ရှက်စရာမလိုပါဘူးကွာ No need to get so shy. No need to get so shy. အဲ့လောက်တော့ထွက်ဖို့မလိုပါဘူးကွာ No need to get so furious. No need to get so furious. အဲ့လောက်စိတ်တိုစရာမလိုပါဘူးကွာ No need to get so annoyed. No need to get so annoyed. အဲ့လောက်ကြီးလေအပြစ်တင်ဖို့မလိုပါဘူးကွာ No need to get so blame. No need to get so blame. အဲ့လောက်ရမ်းခံစားနေဖို့မလိုပါဘူးကွာ No need to get so painful. No need to get so painful. ကောင်းမစမ်းပါနဲ့အဲ့လောက်မာနာကြီးနေဖို့မလိုပါဘူး Don't be stubborn. No need to get so proud. Don't be stubborn. No need to get so proud. အချင်းချင်းတွေပဲတယောက်နဲ့တယောက်အဲ့လောက်ရိုင်းဖို့မလိုပါဘူးကွာ We friendly. No need to get so rude to each other. We friendly. No need to get so rude to each other. အချင်းချင်းတွေပဲရိုင်းဆိုင်ပြောဖို့မလိုပါဘူးကွာWe friendly. No need to take that so rude to each other. No need to take that so rude to each other. Thank you for watching my videos.